Oh. Kadokave Karbi Anglong along, Karbi pen kechenglok inglong arat kedo-an, tribal kedo-an atum aphan itum APHLC asong pen nanglitum aphan kachesong akardom pajir-iklo, kardom. Lasi pini dak Ru Semson Sing Ingti along, apa, Mir Biri along pini dak kachesong asai kedeng nangkok athe ke lake kadokave rat ta chinilo. Karbi Anglong Autonomous Council amethang a-voter list amatsi ave. General election a-voter list si kroibomlang nonpu anta. Hala MP election lapen MLA election ahut kaselam a-voter list. Halabangso a-voter list along ilitum Inglongso pen anparta hala hong pen kevang akeche kebe amen atum nang-ongmulang. Anke hala keche kebe amen ongmulang a-voter list si nonpu anta kroibomlang. Lake chokchelo ke ante. La chokchelo pusi CEM akehai Tuliram Ronghang lapen Team Karbi Anglong lapen BJP asorkar aphan memorandum mate pinpura lo pilo. Voter list abangke pechok nangpo. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council atum Sixth Schedule ajakong chepharang pen amethang aron cheselam nangpo pu lo pilo. Kroikre. La kroikre ongsi Guwahati High Court along case pidam choklo. A-case ke haidetlo ke ante. Laso case haidetlo pu CEM akehai Tuliram Ronghang pi pulo ningje haihedet ke ante. A-PIL number 9/2017 he. Lake haidetlo ke. Pi pulo alangli ningje haihedet ke ante. La haidetlo lapen CEM akehai Tuliram Ronghang lapen BJP asorkar aphansi Guwahati High Court ke pulo, nanglitum chiklo jonthom angbong pen labangso aron voter list kaselamji aphan aron pinchongnon pu order pilo, alamtoi pilo. Chiklo jonthom angbong. Seta council atum un-edetlo. Chiklo jonthrok nangji pusi pulo. Chiklo jonthrok ta un-edetlo. Ningkan isi damji ta un-edetlo. Nonpu anta un-edetlo jo nonke. Nonke election ke nangkelelo. Non chiklo jonni lote election lo, council election. Seta non anta voter list council along avelang. Hala keche kebe pen dorap rui, halabangso general a-voter list non anta kroibomlang. Lake kosonlo chokpo ke. Lapuson ke khei kereng un-elo virdetpo lake. Lasi CEM akehai Tuliram Ronghang hala 1951, 1951 aron abang pinpur lemdet ke ali avelo. Hala ke thi-etlo pusi High Court ta akimi pinchongnon pu kipudam-elo ke ante. Pilo la kethitang aron le dak hurlemdet ke ante. Alangli ningjelo, labangso voter list kaselamji aphan aron pinchonglo amat Governor abang nangkroidundedet pusi kipu. Angthek nangpaklangtha. Angthek nangpaklangtha, council atum amethang aron pinchong-etlo pu he, angthek nangpaklangtha. Lapen Governor ta kroikredet pura, angthek nangpaklangtha, approve nangpaklangtha. Lapen ahok ahak jongsi Governor kroikredet putangte, ingsamri nangpo ma? Dojoi nangpo ma? Bang kroikredetlo, kroikredetlo, dojoi nangpo ma itum? Khei virdet ta chelangphrong nangpo ma ilitum? Governor jongsi kroikredet pulo tangte council asor chesong oi. Thurphut noi. State government ta BJP lo ke, council ta BJP lo ke, central ta BJP lo ke. Jongsi state government asor kroikredet dak BJP che-o. A-level also BJP ke. Keklem thekji atum kalilo, Karbi akhei, inglong arat, tribal atum aphan keraiji atum kalilo ke ante. Lasi che-o bom non. Laso asong ke level lo lapen CEM akehai Tuliram Ronghang ta alangli ke surrender. Surrender, ari chirung-etlo. Klem thekthelo, pachun thekthelo pura alangli ari chirung-etlo. Non ke apor avedetlo ke, un-elo ke alangli. Lasi CEM akehai Tuliram Ronghang lapen Team Karbi Anglong along bang ko-an ma kedo atum an ke arpu pen che-o labut. Thekthelo. Thekthelo alanglitum. Dak tribal akhei aphan ke raikom thekthelo alanglitum. Labangso anghoi along ke komatma Sixth Schedule kachini, komatma Sixth Schedule ajakong chepharang thek, komatma kethek, komatma katengkai atum sita ke ingni dam nangpo. Alanglitum ason kaphere thektik a-ok klem hur. Lapen la Himanta kapinkhat aling, Himanta le longri kep jordet noi pulote jortekangdet. Lapuson amonit ke dak Karbi Anglong along ke leader ma nangilo, lake ali avelo. Alangliphan kelang selet ta kali, kelang rem ta kali. Sita alangli ajoine pen Karbi arat, tribal arat atum phodun rap hui, arsi hui, ahirjuno lapuson ke itum chechak chelo. Alangli hem ingni joinon, alangli methang jongjong asai klemnon, nelitum asong ahin pen thangta kipudunji athai ave. Sitame rat aphan kachari anghoi along ke kethek katengkai kaphere pin abang kachini abangsi lake chari nangji. Lahelo keklardak alam ke. Lasi rat det do-an aphan choningrilo. Non labangso kachesong along nanglitum prapjin pen bang ingno, lake khei apharman lo. Khei apharman lo lake. Nelitum jongjong apharman kalilo. Nelitum kadokave apharman lo lake. Don atum, rap atum, po atum, pai atum, ik atum, bong atum, nimarli atum. Ilitum akhei, ilitum tribal atum ke kevirlo. Bang ke keche kebe do-an aphan ta longle phelang kipi, sakuri kipi, voreng abasai kipi, business kapaklem, vote kapajok, election kapathur kadokave ta bang ke ingpu-anglo. Ilitum a-Karbi Anglong ke longthai avelo, dak an avelo. Jongsi ilitum arjapje pulotangte lake avelo. Neli hala BJP along kekroi bom arat aphan choningri ingtung. Nanglitum BJP alongsi dolo tema, Congress alongsi dolo tema, sita nanglitum matha-ik tha. Karbi Anglong along hong pen kevang, Bihar pen kevang, Orissa pen kevang, Punjab pen kevang atum an aphan ta dak longle phelang pilar nangpo ma? Voreng abasai sakuri pilar nangpo ma? Election ta pathur barai nangpo ma? Vote ta pajok barai nangpo ma ilitum? Tangte mo arnisi ilitum ladak bang pharo angbong pen ilitum akhei ke bang kep ta ave, bang pho-an ta avedetlo pulotangte nangli pen neli pilo chokpo ke? Nangli pen neli konatlo dopo ke? Komatne Bihar along dam pen hadak Karbi Anglong kimdam theklang ma? Komatne Kerala along dam pen Karbi Anglong kimdam theklang ma? Nanglitum ta methang a-party aphan che-o bubra, nanglitum matha-ik tha labangso alam abang ke. Nanglitum a-party si kethema, akhei si kethema. Nanglitum APHLC aphan ning dokde tahai. Sita nelitum kaningje alam chok ma chokche, ahok kali ma kalang ma? Nanglitum ta kamatha ajakong, labangso ajakong ke dolo. Labangso alam ke lin-ik tha. Lin-ik ra kolo abangsi kechok ma mathara nanglitum dak labangso kachesong along nangchedodun-ik tha. Itum akhei ke kevirlo. Pini arni APHLC election kehai chot aphan, election kehai chot aphan pulotangte nelitum ke keche kebe atum ta vote kehang dampo. Athema alanglitum ta a-vote do ke. Alanglitum a-vote kehang damlote nelitum longji ke. Sita lake klemklelo. Lake klemklelo. APHLC asong ke election kehai chot aphan kali. Nelitum pherere pin masi ningje daklo pini arni ta. Nelitum a-politics ke lake khei reng nangji. Lahelo election hai chot nangji laphan kali. Nelitum bang kaprek kaprek tribal kalidet arong ke nelitum ke meeting damde. Kedamji akenang masi ave. Kahijim lason kali, kahijim kali, kelangselet kali. Sitame dak ke tribal area puke Sixth Schedule alongsi tokdaklo don marli atum. Tribal area puke lake inglong aso atum alongri pulo, ahavar pulo. Tangte dak le ilitum tribal atum, inglong aso atum dak le itum cheraikom kete konatlo cheraikom lang ke. Laso alam abang munthi-ik tha. Nanglitum jongsi BJP kekroi arat jongsi labangso APHLC atum kachesong along vang tungte pute nangtum methang arat do-an chingrumpet noi. Nanglitum BJP along kekroi arat do-an ra chingrumpet ra CEM kehai Tuliram Ronghang lapen Team Karbi Anglong aphan jong-ik tha. Laso voter list along kopi apotsi keche kebe atum aphan le pado rapruilo pu arju-ik tha. Nangtum akhei chinghon he ma? Nanglitum aso asu atum aphan non ningkan pharo ningkan suri ta rengdok rengni dolong nangji pu nanglitum matha-ik ke ma? Ilitum asomar asomar aphan konatlo itum longle kipipo ke? Konatlo itum voreng varsai kipipo ke? Laso alam munthi-ik ra labangso kachesong along nanglitum nangchetodun-ik tha. Lahelo pini ingdengsi nelitum lam kejai ke lahelo, labangso kachesong ke nonsi kechenglang, nonsi kechenglang, nanglitum nangdodun bom-ik tha, nelitum ladak ingdeng hini kethom nelitum lam jai ponlang.